Jie kjennen doa ver dise Service aunfangen. Wan jie haben Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee haben eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see haben eene Tiet, wua see jäwen kjennen un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält von doa ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Informationsdesch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drink holen, Koffie ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Good morning, Lebenswasser. Welkom tus. Stot met ons toop opp. Wie wellen toop Gott lowen un aunbäden. De Gott von de Schöpfung, neem onse Städ. De Gott von de Erlösung, muak dän Wajch op. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie, aules wia nu doa. Aus de Steen wort wajchjerockt, kjeemst du toop rauf jegonen. Lot dise Städ woaren met Pries. Wuarom sieekj jie fa dän Läwendjen en de Krauft? Jesus läft, nu sinj wie opp daut Lud. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Gott woat komen, woat soo sennen. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie, aules wia nu doa. Mol aus Christen, dan brukt daut waut, daut wie kjennen sajen, wie kjennen sajen: Ekj go, wua emma du leitst mie, wäajen diene Wäaj sent hecha aus miene Wäaj. Un daut brukt noch mol waut, daut wie daut kjennen sinjen, daut soo meent. Daut es noch mol schwoa. Un daut näakjste Leet, waut wie sinjen, Doo daut wada. Un noch mol, dan feel wie ons soo, wie räden no Gott un wie haben daut rajchte Hoat un wie wellen uk gonen, wua hee ons schekjen deit un nuscht passieet. En daut Oole Tastament, dan wieren doa de Israeliten, see jinjen no Kjrich, om daut Launt äwanämen, waut Gott an jäwen deed. Un dan räd Gott met äa Liera Joshua un hee säd to am: Jie sellen rom de Wenj von Jericho gonen un jie sellen mie aunbäden. Un wäajen Joshua sikj daut aul haud väajenomen, ekj woa gonen, wua du leiden deist, Gott, jinkj hee. Un hee jinkj doa eemol rom un nuscht passieed. Un hee jinkj doa daut tweede un dredde un vieede un fefte Mol rom un nuscht passieed. Un ekj stal mie soo väa, daut sasde Mol, wan hee doa rom jinkj, dan woat hee aul soo jegrabbelt haben: Maun, okay, ekj well jlikj een kjlien bät something, waut ekj jlikj aul to seenen, oba nuscht passieed. Un soo hee jinkj em gonen. Un wie doonen noch mol soo, wie froagen Gott no waut. Un wie weeten, daut es sien Wellen. Un oba wie kjikjen no dise Wenj un wie feelen ons, aus wie gonen hia rom un dee faulen nich rauf. Oba dan mott wie trigjgonen un wie motten sajen: Gott, du hast mie noch niemols vesajcht. Du best noch emma tru jewast. Un Joshua kunn uk, hee kunn trigjkjikjen un hee kunn sajen: Gott, du best emma tru. Un ekj kunn trigjkjikjen en mien Läwen, nu jrod, un ekj kunn sajen: Gott, du deetst mie doa halpen. Un du deetst mie doa halpen. Un du muakst een Wajch op. Un du muakst doa eene Däa op. Un ekj wist nich mol, daut doa eene Däa wia. Un du kaust daut wada doonen. Du woascht daut wada doonen. Un ekj woa bloos romgonen. Un wie woaren bloos romgonen, rom onse Wenj, even wan dee noch nich faulen doonen, because wie kjennen gaunz em Vetruen haben, daut Gott woat daut wada doonen. Hee woat daut wada doonen. Ekj go rom dise Wenj. Ekj docht, dee wudden aul faulen. Oba du hast niemols vesajcht. Ekj lua no Hindanis. Ekj weet, du kjemst jewonnen. Wäajen du hast noch niemols vesajcht. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. dee woa. Un Har, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du muakst een Wajch, wua nich een Wajch wia. Un Har, ekj jleew, du woascht daut nu wada doonen. Du woascht daut nu wada doonen. Oh. Dien Vespräakjen blift stonen, Har, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit, du vesajchst niemols. Dien Vespräakjen blift stonen, Har, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit, du hast niemols vesajcht. Wie sent een Aultoa von twinje Steen. Doch hast du Freid, wan wie Opfa brinjen. Du hast dän Himmel, daut es dien Hus. Oba du läfst en daut Leet, wie sinjen. Dusent Enjel sent om dien Troon. See brinjen Pries onen Enj fa die. Doch Halleluja von oppe Ieed. Daut es diene gaunz leefste Melodie. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wan daut Fia daut doch en mie brent, ne kjliene Flaum woat too schwoa to seenen. Ekj woa dien Opfa behoolen, Har. Ekj woa mie hoolen aun diene Leew. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen Halleluja, jieda Kjnee fa die bieejen woat. Oba wie luren nich bat janem Dach. Wan aul hia de Ieed en ons Hoat. Oh, oh, Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wie sinjen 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 Halleluja, Halleluja, Halleluja. Gott, wie dreien onse Hoaten bloos no die un onse Jedanken no die. Un wie lowen die un wie danken die fa wäa du best un daut wie kjennen to die sinjen von hia. Wie sinjen von hia, von opp de Ieed aul Halleluja no die. Un wie weeten, daut es eene scheene Melodie fa die. Un wie froagen bloos, Gott, von die, daut du woascht daut aunnämen. Du woascht dise Melodie bloos aunnämen aus een Pries, aus een Dank von ons no die, fa aules, waut du hast fa ons jedonen. Dankscheen, himmlischa Voda, fa ons Voda sennen, fa ons Läwen un ons Gott sennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Hey, välmol Dankscheen fa hia sennen. Jie kjennen junt dolsaten. Un mie freit daut, daut jie sent rutjekomen. Welcome hia. Welcome to Lebenswasser. Un aul dee, waut ons kjikjen online, mie freit daut jie met ons toop sent. Oba ekj wudd junt bloos jleichen to sajen, wan jie online sent, jie sent wiet auf, wan jie hia opp eemol wua dicht bie sent, komt häa, komt hia em Hus nenn, daut jie kjennen met ons toop sennen en dise Aunbädungstiet. Doa passieren bloos wundavolle Dinja, wan wie hia toop sent, soo aus dit. De Heilje Jeist es hia, hee rät to ons, sien Wuat es too väl. Un fa dee, waut von wiet auf sent, ekj wudd jleichen, wan jie uk kunnen hia sennen, oba de Heilje Jeist uk met junt es, met junt uk toop. Oba daut es bloos wundavoll hia sennen em Hus. Something passieet doa bloos, wan wie aula toop sent un wie sinjen Halleluja hia von opp de Ieed. Un bloos de Jemeenschoft, waut wie kjennen haben, eena met dän aundren, oba besonda de Feeling, waut wie haben, un wie kjennen bloos dän Heiljen Jeist feelen. Amen. Daut es sea, sea, sea väl wieet, daut wie daut kjennen doonen. Un ekj hop, daut fa junt es daut eene goode Tiet jewast, en dise Aunbädungstiet, daut et es mea jewast es bloos een Jesank hieren, oba daut jie werkjlich haben eene Connection jehaut, jie haben Gott jefeelt derch dise Tiet. Es vondoag een besondra Sindach fa Lebenswasser. Vondoag es de Joaresdach von 13 Joa. Un soo, wie sent 13 Joa oolt. Yay! Soo, de ieeschte Sindach en Oktoba, 13 Joa trigj, dan fungen wie mol aun, daut wia aun dän 7. Soo, daut es krakjt bie ons Joaresdach vondoag. Un soo, wie kjikjen een bät trigj un ekj sie erinnert, soo aus wie mol aunfungen, derch de Tiet, soo aus Gott ons jefieet haft un wua wie nu sent. Un wie kjennen bloos krakjt daut sajen, waut wie hia aul en de Leeda sungen, daut Gott haft ons emma jefieet un hee es emma met ons jegonen un hee haft ons niemols wua em Stich jeloten, hee haft ons met ons jegonen, hee es emma bie ons jewast. Un soo daut es bloos sea, sea väl wieet. Ekj räd met mien Voda, aus hee aul aum Enj von sien Läwen doa wia, aus hee aul ella wia. Hee wia en de 80 Joa. Un dan fruach ekj am, wan hee trigjkjikjt em Läwen, waut wurscht du aundasch haben jlikj to doonen? Ooda waut wurscht du beschoden, wan du nu trigjkjikjst un sajchst, Maun, ekj wensch, ekj haud dit noch jedonen, ooda ekj wudd dit noch haben jedonen, ooda feelst du die äwa irjent waut schuldich? Daut wia interessaunt, waut hee mie aula vetald, oba ekj jlikj de Enstalunk von verwajch kjikjen un nich bloos trigjkjikjen un sajen, oh Maun, wan ekj doch dit noch haud jedonen. Un ekj docht vondoag zemorjes, wie sent 13 Joa oolt aus Lebenswasser. Un wie wellen nich, wan wie noch ella sent aus Lebenswasser, trigjkjikjen un sajen, Maun, ekj wensch, wie aus Lebenswasser, wie hauden sullt noch dit doonen, wie hauden sullt dee Menschen noch rieekjen, wie hauden dise Jeläajenheit, un wie deeden doa nich waut met. Daut es nich, wäa wie wellen sennen. Un soo, ekj kjikj mootich verwajch en de Tookunft fa Lebenswasser un waut wie noch aula kjennen doonen. Un daut wie nich brucken een Dach trigjkjikjen, daut beschoden sajen, oh, wie hauden sullt mea doonen. Un soo, wan wie ons daut nich beschoden, wan wie nu bloos de Tiet bloos woanämen, aus Lebenswasser rutgonen un een Unjascheet moaken, wua emma daut es, wua emma jie sent, un uk hia en de Kjoakj. Un oba hia en de Kjoakj komen wie toop, om ons oppfreschen un Gott sien Wuat hieren, un dan go wie rut en onse Oabeit. Un daut es wua hia mol krakjt de Kjoakj passieet. Un soo ekj well junt bloos Moot moaken, well bloos mootich verwajch gonen un Unjascheet moaken, daut wie nich een Dach brucken trigjkjikjen, daut beschoden sajen, wan ekj doch haud. Wan wie een Dach trigjkjikjen, sajen, jo, wie haben et jedonen. Un daut es nich about ons, oba wie daut fa Gott sien Rikj un Gott sien Rikj buen un daut wie kjennen ver am stonen un wie kjennen sajen, wie deeden doa waut met, waut du ons jeefst. Un Gott haft Dinja en onse Henj jejäft. Un soo well wie verwajch gonen un dän Unjascheet moaken. Amen. Soo 13 Joa oolt, dit es waut wie woaren doonen fa vondoag, fa ons Joaresdach. Oba wie kjikjen aul verwajch een poa Joa wieda, wua wie veleicht waut jratre Dinja doonen. Wie sent en eene Rieej von Bootschoften, waut wie vondoag aunfangen, Gott leewen, Menschen deenen. Un soo, wie woaren gaunz derch dän Vision een bät derchgonen, waut onse Vision es aus Kjoakj. Un vondoag woa wie hia aun Gloowen, woa eene Bootschoft haben aun Gloowen, näakjsten Sindach aun Wausen, Deenen un Buen. Un soo woa wie dise näakjste Sindach doa derchprädjen. Un wuarom wie daut doonen es, daut wie bloos eemol wada aule oppjefrescht sent, wie bäta daut vestonen kjennen, wäa sent wie, waut doo wie, un daut wie erinnat woaren von daut. En Habakuk 2 doa sajcht et, daut: "Schriew diene Vision opp, opp een Brat, een grootet Brat, henj daut opp, daut de Menschen daut seenen kjennen un daut du daut seenen kaust, wan du verbie rannst, daut du kaust diene Vision seenen, un moak daut soo väl eefach, daut du daut werkjlich kaust vestonen." Un daut es waut wie haben jedonen aus Lebenswasser. Wie haben jesajcht, Gott leewen, Menschen deenen, daut es onse Vision. Oba waut es daut werkjlich? Om waut haundelt sikj, wan wie räden von Gloowen, Wausen un Buen un Deenen? Soo, äwa de näakjste Sindach woa wie mea von daut hieren. Vondoag woa wie hieren von Gloowen. Jakey Wiebe, hee es ons Aunbädungsleida hia en de Kjoakj, de Worship Leader, Jugendpastor. Un soo hee woat vondoag de Bootschoft haben aun Gloowen. Soo, wie woaren am welcome jäwen. Goodemorjes, Kjoakj. Et es goot, met junt toop to sennen vondoag. Mie freit, daut ekj kaun hia sennen. Soo aus jie kjennen seenen, jeit mie aun to seenen, ekj sie hia noch nich sea foaken bowen jewast aun Sindachsmorjes. Un daut es bloos doaraun to seenen, daut ekj hab Hoa. Baste von dee haben noch nich, soo dee sent hia foaken no bowen jewast un ekj hab jehieet, daut met de Tiet kom ekj uk bat dise Staut han, wan ekj hia foaken no bowen sie. Mie jeit et goot, nu de Jugend hia to seenen. Ekj sie jewant, en de Jugend räden. Wie haben nu aul een poa, waut sent et, bie 5 Joa, waut miene Fru un ekj haben met de Jugend jeschauft un ver daut wia wie Jugend, ooda kjliene Kjinja. Wie deeden ons junk befrieen, nä? Un ons jeit daut sea scheen met de Jugend. Un soo, nu feel ekj mie väl tus aus em ieeschten Service, väl tus, jo, wäajen nu sent see hia. Soo, nu weet ekj, to wäm ekj kaun räden. Werkjlich dankscheen fa de Kjoakj komen. Daut, derch de Tiet, waut wie sent derchjegonen, ons es daut sea wichtich, ons es daut nu aum Hoat, seenen, daut jie emma wada trigjkomen un daut jie ons uk vemist hauden. Jo, daut meent werkjlich sea väl fa ons. Wie wellen aunfangen vondoag met ons Räd von Bootschoften, Gott leewen un Menschen deenen. De Vision, waut wie haben fa Lebenswasser. Un dise Vision, dee kjemt von de Bibel, dee kjemt von Gott. Dit es nich waut utjedochtet, dit es nich, jo, daut woat scheen hia, wie wellen sajen, Gott leewen, Menschen deenen, daut hieet sikj scheen, dan seenen wie daut to kjrieen. Dit es eene Vision, waut onse Leidaschoft haft jekjräajen von Gott. Wäajen wie jleewen werkjlich, wan wie en de Welt nu nenkjikjen, de Trubbels waut de Welt haft, dit es de Leesunk fa de Trubbels. Wan doa wudden mea Menschen Gott leewen un mea Menschen sikj wudden unjarenaunda deenen, daut wudd dän Unjascheet moaken, toom dise Welt kjennen veendren. Wan wie woaren em Himmel sennen, doa soo woat krakjt dit 100 Prozent utjeläft woaren. Wie woaren aula Gott leewen un doa woat nich dise Trennunk sennen. Wie woaren Menschen deenen, ons unjarenaunda woa wie deenen em Himmel. Oba wie haben nu aul de Vision hia fa opp Ieed. Un wie jleewen werkjlich, wan wie dit woaren utläwen, wan ons gaunze Kjoakj en ons däachlichet Läwen, nich bloos Sindachs zemorjes, oba ons däachlichet Läwen woaren dit utläwen, daut woat een Unjascheet moaken en de Menschen, waut wie wäarent de Wäakj woaren irjentwua kjanen, bejäajnen, en Kontakt met komen, en Jeschaft, waut emma daut mucht sennen, dit woat een Unjascheet moaken. Wäajen Vision es, wua wie hangonen. Daut es, waut wie seenen doonen. Un dit es de Auntwuat fa soo väl von de Trubbels, waut wie seenen doonen, mank ons un en de breede Welt. Soo, Vision es, wua wie han wellen. Un onse Mission es, wie woaren Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Dit es, woo wie wellen bat doa komen, daut de gaunze Welt, plautdietsch rädende Welt toom Aunfank, dan lota noch wieda, daut dee woaren Nofolja Jesus woaren. Wan dee Nofolja Jesus woaren, dan woaren see Gott leewen un Menschen deenen. Wäajen Jesus opp de Ieed wia, waut deed hee? Hee jinkj, hee haud eene Leew, doa wia eene Leew tweschen am un däm Voda, un hee deend Menschen. Aulawäajen, wua hee jinkj, en jieda Staut deend hee Menschen. Daut es, waut Jesus deed, un daut es, waut wie uk wellen doonen. Un wan wie woaren Menschen leiden, Nofolja Jesus to woaren, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus woaren, daut meent nich, daut wie nu woaren aula prädjen, oba daut meent, daut wie woaren aula opp een Wajch ooda een aundren Menschen deenen. Un daut es, waut Jesus deed. Dise Mission, dee kjemt krakjt ut de Bibel. Daut es von de latste Wieed, waut Jesus säd to de Menschen, ea hee nom Himmel fua. Dee finj wie en Matäus 28, Varschen 19 un 20. Sajcht: Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von däm Voda, von däm Sän un von däm Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt. De latste Wieed, aus hee, ekj stal mie emma soo väa, aus hee aul aufhoof von de Ieed, funk aun enne Loft nenn, dan säd hee noch: Hey, dit es, waut jie sellen doonen. Dit es, waut jie sellen doonen. Got, moakt Lieelinja, moakt Nofolja. Moakt hanjejäwne Nofolja, daut dee woaren kjennen gonen Menschen deenen. Daut dee woaren Gott leewen, soo aus hee sienen Voda leewen deed. Onse Vision, Gott leewen, Menschen deenen, hab wie uk direkt von de Bibel. Un daut es von Matäus 22. Dit es, Jesus es em Tempel un de Farisäa wullen am vesieekjen un sajen soo, aus de Farisäa hieeden, daut Jesus de Saduzäa stell jemoakt haud, kjeemen see toop, om Jesus to vesieekjen, un stald eena von de Schreftjelieede am eene Froag un säd: Meista, waut es daut jratste Jeboot em Jesaz? Krakjt en dise Jeschicht, doa wia meist een bät soo aus eene Kompetenz, daut wia meist eene Wal tweschen de Saduzäa un de Farisäa, wäa wudd kjennen Jesus enne Akj nenn jäwen. Saduzäa hauden aul jeprooft, hauden nich jejlekjt un hauden stell jemoakt. Dan kjemt doa soon Farisäa, een Schreftjelieeda, un daut meent, dee wudd de ieeschte fief Bieekja von Moses, de ieeschte fief Bieekja von de Bibel vondoag, utwendich kjennen. Un sajcht: Hey, Meista, ekj stal mie soo väa, dee woat veleicht aul mol een bät spottrich jefroacht, waut es daut jratste Jeboot? Un dan proowen enne Akj nenn to kjrieen. Un Jesus, you know, Jesus es Gott, hee weet aules. Un siene Auntwuat, dee erstaunt mie vondoag noch emma. Hee sajcht gaunz kloa bloos: Du saust dän Harn, dien Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Gaunz ieeschte Jeboot: Gott leewen. Daut es daut jratste Jeboot, daut wie Gott leewen. Na, no daut, sajcht hee en daut tweede Jeboot, es met dit jlikj. Du saust dien Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Oba dise beid Jebooten henjt, aun dise beid Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten. Waut meent dit? Daut Gott leewen un Menschen deenen, daut es Christenläwen. Daut gaunze Christenläwen, väl mol jlikj wie daut sea kompliziert to moaken un mau aun aul dise Kjleenichkjeiten doonen, oba werkjlich, wan wie daut wudden gaunz en een Varsch sajen, wua wie sajen, Gott leewen un Menschen deenen. Daut es Christenläwen. Daut es dise twee Varschen toopjefot. Daut erfelt daut Jesaz un uk de Profeeten. Aules, waut see bat dän Dach kjanden, un wieda strieden de Farisäa nich. Gott leewen un Menschen deenen. Väl mol jlikj wie daut to vetuschen. Aus Christen, wie wellen han, aule Menschen sellen christlich sennen. Soo waut wie väl mol doonen, es wie proowen, een Nich-Christ christlich to moaken. Un waut wie dan doonen, es wie proowen dit omtotuschen, ieescht Menschen deenen un dan Gott leewen. Aus Christen well wie väl mol, un aus Mennoniten besonda, ons Läwen gaunz krakjt en de Rechtunk nenbrinjen. Krakjt opp de Gleis han. Wie sellen aul han fa soo un soo väl Wäakj kjeene Läajes jesajcht, aul nich han jeflieekjt fa soo un soo lang, nich een Schmieekja sennen, nich een Supa sennen, wie motten tru sennen to onse Fru, aul dise Dinja sent aules goode Dinja. Oba wie dreien daut om. Wäajen ieescht kjemt Gott leewen, un bloos derch Gott leewen kjemt de Krauft, toom daut utläwen. Toom een Christenläwen utläwen. Soo, wan een Mensch nich een Christ es, hee haft nich de Krauft, de Vision fa ons Läwen, daut Christenläwen, waut Jesus ons jejäft haft, hee haft nich de Krauft, toom daut utläwen. Wäajen Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank. Gott leewen un Menschen deenen fangt aun met Gloowen. Dit es eene Bootschoft, waut jie aul meist aul von junt han mol ea jehieet. Oba dit es eene Bootschoft, waut nich jemeent es, toom bennen dise Wenj bliewen. Dit es, om daut wie kjennen vestonen, woo wie kjennen rutgonen, woo wie kjennen wieda gonen. Un waut von junt han dise Bootschoft veleicht noch nich jehieet. Un mie freit daut soo sea, daut jie vondoag hia sent. Wäajen Gott leewen, Menschen deenen, es eefach, daut es simpel, daut es nich kompliziert. Un daut haft een Aunfank. Un wan wie dän Aunfank missen, dan go wie derch daut Läwen, ea noch soo aus een Foatich onen Gas. Wan wie daut missen, Gott leewen un Menschen deenen, daut Gott leewen doa soo nich ieescht kjemt, daut wudd soo sennen, soo aus wan du wurscht een Mensch sajen, foa no Faesa un hol mie een bät Iesa. Wäajen mie fält daut toom schaufen. Un du wurscht die nich een Foatich jäwen, nich Schlätels to een Foatich jäwen, nich Gas en daut Foatich brinjen un de Foatich nich mol een Motor haud. Soo lomjelajcht sent wie, wan wie wellen daut Christenläwen utläwen, ons ieescht Gott leewen. Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank. Un de Aunfank, dee es Gloowen. Wie haben hia Gloowen, Baussen, dan deenen un buen. Daut fangt aun met Gloowen. Gloowen moakt de Konnektion von hia no Gott leewen. Von Gloowen no Gott leewen. Daut es de Aunfank von ons Christenläwen. Un de Aunfank, dee muak Jesus mäajlich. Toom daut wie dit kjennen vestonen, mott wie jewesse Dinja ieescht jleewen. Wie motten kjennen jleewen, daut doa soo es eene Hal un daut doa es een Himmel. Wie motten jleewen, daut doa soo es een Gott. Un wie motten jleewen, daut doa es Sind. Daut es needich. Wan wie dise Dinja jleewen, dan kjenn wie uk weeten, daut wäajen wie jesindicht haben, kjeem Jesus rauf un hee muak daut wada foadich, daut wie kjennen dän ieeschten Staup nämen, toom Gott leewen un Menschen deenen. Wäajen Adam un Eva em Goaden von Eden, doa soo funk daut aun. Wäajen de Fient vedreid doa, waut Gott well haben, daut vedreid hee doa, toom daut Menschen wudden en Sind faulen. De Fient, dee schauft jeweenlich opp dän selwjen Wajch. Hee woat proowen, somewhat, waut soo met Gott stemmen deit, un denkjt soo, waut soo sea met Gott stemmen deit aus Leew, un woat daut een kjlien bät vedreien, toom kjennen Menschen wajchlocken. Toom daut et soo dicht bie de Woarheit es, daut aus Christen wie met eene schwoare Tiet haben, daut to identifizieren, eent von daut aundre. Hee well daut vedreien, hee well ons velocken. Jeweenlich woat hee nich groot un stoakj jäajen die komen. Jeweenlich woat hee die proowen auftolenkjen. Un daut es waut hee deed em Goaden Eden. Un doa soo funk Sind aun. Un wäajen Sind kjeem de Doot en de Welt nenn. Un von dan aun, von dän Dach bat vondoag, noch jieda Mensch haft jesindicht. Un daut trant ons von Gott. Daut sajcht en Reema 3, Varsch 22 un 23, daut es Gott siene Jerajchtichkjeit, dee hee aul dee jäwen deit, dee aun Jesus Christus jleewen. Doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doaraun too kort, waut hee bie Gott sennen saul. Wie motten kjennen vestonen, daut de Jerajchtichkjeit es nich onse. Daut es nich, daut wie daut Läwen krakjt doonen, oppläwen un gaunz rajcht läwen un dan woa wie seelich. Nä, daut kjemt no Gott leewen. Wäajen onen Gott leewen, onen Gloowen ha wie nich de Krauft, om daut uttoläwen. Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank, un dee Aunfank es Gloowen. Gloowen, daut Gott jeft ons siene Jerajchtichkjeit. Wäajen aulemaun haft jesindicht. Un kjemt doaraun kort, waut wie sullen sennen bie Gott. Eene Sind es jenuach, om ons nich em Himmel nenbrinjen. Eene Sind. Un aule Sind toop wieren nich jenuach, om daut onmäajlich moaken fa ons em Himmel nentokomen. Wäajen Jesus wort to Sind aum Kjriez. Hee betold aules. Eene Sind onen Jesus kaun die em Himmel nenbrinjen. Rein aule Sind met Jesus daut betold, brinjt die em Himmel nenn. Aule Sind, eene Sind brinjt die nich em Himmel nenn. Wäajen eene Sind woascht daut nich moaken. Bloos wäajen eene Sind woascht daut nich em Himmel nenn moaken. Un doawäajen kom wie kort doaraun, waut wie sullen sennen bie Gott. Oba aule Sind toop met Jesus sien Bloot, daut bedakjen. Dan hast du de Mäajlichkjeit. De Loon von de Sind, de Loon, dee de Sind tolt, es de Doot. Gott oba schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, ons Harn. De Loon von Sind es Doot. Daut jeit nich väl kloara to sajen aus daut. De Loon von Sind es Doot. Oba Jesus kjeem rauf un hee muak daut mäajlich. Hee told fa ons dän Pries, waut wie kjeenmol wudden kjennen tolen, toom daut wie kjennen nom Himmel komen. Toom daut wie kjennen jerajcht woaren. De Eewichkjeit es en Jesus, nich ut ons selfst. Gott schenkjt daut eewje Läwen en Christus Jesus, ons Harn. Okay, woo deed hee daut? Woo es daut dan nu, daut ekj daut kaun kjrieen? Een kjlien bät wieda en Reema schrift Paulus to de Reema un sajcht: Wan du met daut Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Wan du daut bekjanst, wan du daut aunerkjanst, daut du best een Sinda, daut du kjemst kort. Du woascht kjennen de basta Mensch sennen en dise Kjoakj. Un daut woat lang nich mea. Soo, du kjemst kort. Un du kaust uk de gaunz schlajchtsta Mensch sennen hia rom en dise Kjoakj, ooda uk aum Livestream. Du kaust de gaunz schlajchtsta Mensch sennen, von vondoag wieda kaun daut endren. Wäajen de Eewichkjeit es een Jeschenkj von Gott. Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank. De Aunfank es em Gloowen. Jesus haft daut foadich jemoakt. Un daut kjenn wie, wan wie bekjanen doonen, daut hee Har es. Wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht. Un wäa met dän Mul bekjant, woat seelich. Wäa vom Hoaten jleeft. Lot mol sajen, daut du fangst von doa ut, daut du hast Kjräft. Un du jleefst daut vom Hoaten. De Dokta haft die daut jesajcht, dee haft die daut jewäsen. Un du feelst die aul sowieso een bät schlajcht, du weetst, ekj hab Kjräft. Waut brinjt daut met sikj? Dän fausten Gloowen von Hoaten, daut du nu Kjräft hast. Dien Läwen fangt aun to endren. Du woascht fa eene Terapie doonen. Du woascht aundasch met diene Famielje omgonen, wäajen du hast nu mol eene korte Tiet. Du woascht dien Läwen enstalen opp soon Wajch, daut de wichtje Dinja woaren rutkomen. Mien Punkt es, waut wie vom Hoaten jleewen, daut brinjt een Läwen bie sikj. Daut es onmäajlich, dit Jleewen, ons daut doa soo een Läwen foljen deit. Wan een Mensch sajcht, hee haft sikj bekjieet, oba doa soo nich een aundret Läwen kjemt, wan doa soo kjeene Frucht es, kjenn jie nich secha sennen, waut hee haft jedonen, es een poa Wieed sajen. Oba vom Hoaten jleewen brinjt eene Endanis. De Schreft sajcht, wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Daut es onse Hopninj. Un wie ons Gloowen opp am saten, dan komen wie en dän Himmel. Wie woaren nich to Schaund woaren. Gott woat ons nich veloten. Himmel nich mol soo met enjetalt. Hia soo opp Ieed, daut es daut wieet fa Gott läwen. Gott leewen, Menschen deenen es daut wieet. Nich bloos fa Himmel, oba fa hia vondoag uk. De Schreft sajcht, wäa emma aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Doa es kjeen Unjascheet tweschen Juden un Jrieechen, wiels deselwja Har es Har äwa aule, rikj jenuach aul daut to jäwen, no waut see bäden. Doa es kjeen Unjascheet tweschen een Mensch un een aundren. Aus dit jeschräwen wort, de Juden deeden sikj emma wada huach häwen äwa de Jrieechen. Un see wieren daut utjewälde Volkj von Gott. Wie sent daut utjewälde Volkj, säden see. Un de aundre turnt sied. Hieet sikj daut bekaunt? Doa es kjeen Unjascheet, von waut fa een Volkj du kjemst. De Gloowen, daut es de Aunfank von Gott leewen un Menschen deenen. Daut es de Aunfank von Christen läwen. Un dan es du Juden sennen ooda Jrieechen sennen. Un dan woone Kjoakj du foaren deist. Un dan waut du foaren deist. Un dan wua du wonen deist. Aul daut woat die nich seelich moaken. Krakjt dan waut du aunhast, waut fa eene Kjleeda, waut fa eene Leeda du sinjst, aus du eene Jittoa spälst ooda nich, aus du Drums jlikjst ooda nich, aul dee Dinja woaren die nich seelich moaken. Kjeene von dee. Väl von de Dinja sent goot, oba dee woaren die nich seelich moaken. Doa es kjeen Unjascheet. Wiels deselwja Har es Har äwa aule. Rikj jenuach aule daut to jäwen, no waut see bäden. Wiels wäa emma dän Harn sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank. Gloowen es de Aunfank von Christenläwen. Wie kjennen daut nich omdreien, Menschen deenen un dan Gott leewen. Daut ieeschte Jeboot es Gott leewen. Un daut jratste Jeboot es Gott leewen. Wan dee Staup ieescht foadich es, dan kjemt Menschen deenen. No Gott leewen. Gott leewen fangt aun met Gloowen. Wan wie kjennen seenen, daut wie brucken Help. Ea wie jleewen, daut wie Help brucken, kjenn wie nich Gloowen haben en de Radunk fa Jesus. Ooda derch Jesus. Ea wie seenen, daut ekj sie em Orrajchten, ea wie seenen, daut ekj sie een Sinda, ea wie seenen, daut wan ekj uk mol bloos eemol en mien Läwen jeläajen hab, sest sie ekj noch gaunz perfekt jewast, oba daut eene Mol, daut trant mie von Gott, ea wie daut kjennen vestonen, kjenn wie nich ons Christenläwen aunfangen. Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank. Un daut kjemt derch Gloowen aun Jesus Christus. Wan wie Gloowen haben aun Jesus Christus, von doa kjemt een Läwen rut. Een Läwen, waut wausen deit, wua wie deenen doonen un wua wie buen doonen, wua wie Gott sien Rikj wieda buen doonen. Oba daut fangt tus aun, daut fangt hia aun. Stal die väa, wie läwden en eene Welt, wua jieda Baby, waut jebuaren wia, von Adam bat nu, jieda Baby es jebuaren met Kjräft. Daut es aul soo normal jeworden, daut aule Menschen stoawen von dise Kjräft, daut Menschen jleewen, dit es bloos waut et es. Aule Menschen jebuaren met Kjräft. Ekj, du, diene Kjinja, dien basta Frint, dien Noba un dien Fient. Jebuaren met Kjräft. Nu finjt een Mensch ut, derch Gott, daut doa soo es eene Pell. Wie motten sajen, daut es een Aspirin, wäajen dee kjanen wie aula. Ooda een Advil. Ekj well sajen Advil. Daut es een Advil. Wan du dee woascht nämen, dan woascht nich stoawen aun disen Kjräft. Daut moakt daut wajch. Dis een Mensch von Gott haft daut jekjräajen. Waut woat hee doonen? Schwind oppschlucken, stell sennen? Nä. Hee woat siene Kjinja daut jäwen. Hee woat siene Fru daut jäwen. Hee woat sienen Noba daut jäwen. Hee woat romgonen un Menschen vetalen: "Hey, weetst waut? Ekj hab utjefungen, wie stoawen aun Kjräft. Hia es de Leesunk fa dien Problem." Hee woat romgonen un doa waut met doonen. Hee woat nich stell hoolen. Wie sellen uk nich stell hoolen. Wie sellen nich stell woaren. Daut es Tiet, daut wie rutgonen doonen un dise Pell aunbeeden no aundre Menschen. De Pell, dee es Gloowen. Wäajen wie sent aula jebuaren met dise Kjräft. Jieda een von ons es jebuaren met dise Kjräft. Un dise Sort Kjräft, dee moakt ons fa Eewichkjeit doot. Dee trant ons fa Eewichkjeit von Gott. Dit es eene Bootschoft fa hia, uk fa buta dise Wenj. Daut es een Kjräft. De Pell es aul foadich. De Medizin es aul foadich, om daut jeit wajch to moaken. Daut es Jesus Christus. Gloowen aun Jesus Christus. Dee haben see aul, Gott haft dee aul enne Haunt un wiest die aul de Leesunk. Dee wiest de Welt de Leesunk. Kjikj mol, ekj hab daut foadich jemoakt. Ekj hab daut foadich jemoakt. Du brukst nich stoawen aun disen Kjräft. Dit brukt nich daut Enj sennen fa die. Hee moakt daut foadich, aus hee betolen deed. Wie kjennen daut nich foadich moaken. Krakjt soo goot aus de mieeschte von ons, wäajen wie nich Doktasch sent, kjenn wie nich dän Kjräft wajchmoaken en ons Läwen. Krakjt soo, Gott moakt daut foadich. Hee weet, siene Wäaj sent wieda jrata un hecha aus onse Wäaj. Un hee haft daut foadich jemoakt. Hee haft betolt. Hee haft daut reed. Daut wie kjennen dit nämen un eewich läwen. Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank. Un de Aunfank es Gloowen. Un wan wie aus Kjoakj, aus Christen woaren oppstonen un dit rutbrinjen no de Welt, un Menschen woaren kjennen sajen: "Mie fält dit. Dit es waut mie fälen deed." Daut woat de Welt endren. Un daut woat väl jrata aus daut, daut woat Himmel endren. Himmel woat volla sennen un Hal woat ladja sennen. Wäajen Menschen kjrieen de Leesunk fa dit Problem, waut an no dän eewjen Doot brinjen deit. Wan wie haben dise Leesunk aunjenomen, Wan wie haben aunjenomen, daut ekj sie een Sinda, mie fält daut aun Jesus, näm Jesus aun aus Har un go em Gloowen, daut Jesus daut haft betolt. Dan kjennen see wausen, dan kjennen see läwen opp eenen christlichen Wajch, dan haben see de Krauft toom wieda gonen, aus waut wie jemols wudden haben jedocht, waut de Mensch mäajlich haud to doonen. Hee woat kjennen mea erreichen. Wäajen wan wie daut ieeschte vejäten, dan hab wie nich de Krauft, een Christenläwen to läwen. Un daut es Schult von ons, daut wie nich Christen froagen, soo to läwen aus Christen. Daut es eent, waut onmäajlich opp de Schulla lajcht. Wie woaren de ieeschte Appell jäwen. Daut Gloowen brinjen. Von doa wieda haft dis Mensch de Krauft to läwen. Haft dis Mensch de Krauft, Gott to leewen un Menschen to deenen. Haft dis Mensch de Leesunk, un dee haft nich bloos dee de Leesunk, dee haft uk de Leesunk fa dän Näakjsten. Un hee kaun dee uk wiedabrinjen no dän Näakjsten. Dise Leesunk rant nich ut. De Tiet rant ut, wanea wie dee Leesunk kjennen brucken. Oba de Leesunk, doa es jenuach fa aulem. Woa wie dee wiedabrinjen? Wan du de Leesunk noch nich hast en dien Läwen, un du hast veleicht aul jeprooft, dien gaunz Bastet soo to läwen aus waut de Bibel sajcht, un du kjemst emma wada kort. Meist vesecha es daut, wäajen Gott leewen un Menschen deenen haft een Aunfank un du best dän Aunfank verbie jegonen. Onen de Krauft von Gott en ons Läwen kjenn wie nich Gott leewen un Menschen deenen opp eenen christlichen Wajch. Menschen deenen es soont, waut de gaunze Welt sajcht, waut wie sellen doonen. Wua emma du han jeist, woaren Menschen sajen: "Jo, daut es goot, aundre Menschen deenen. Daut es een goodet Dinkj to doonen." Un de mieeschte Menschen es daut uk leicht to deenen. Oba waut wan de Mensch dien Fient es? De Krauft, om een Mensch goot sennen, daut hab wie aula. Oba wan et kjemt bie aule Menschen deenen, daut es wua ons de Krauft fälen deit. Daut es wua ons de Krauft fälen deit vom Gloowen. Een Frint goot sennen es leicht jedonen. Oba wan wie wellen een Christenläwen haben, bruck wie Gloowen. Un wan et kjemt om onse Fiend leewen, dee waut wie nich met de Lenj komen, Leew bewiesen, de Krauft kjemt von Gott leewen. De Krauft kjemt von Gott kjanen. Onen disen ieeschten Staup kjenn wie nich een Christenläwen haben. Wie haben nich de Krauft doatoo. Un wie haben uk nich de Krauft, onse Fiend goot to sennen. Dan lot wie een Deel Menschen ut von deenen. Wie wellen aulem deenen. Onse Vision aus Läwenswota es daut Menschen woaren Gott leewen. Un daut ut dee Leew fa Gott woaren see rutgonen un kjennen deenen. Daut es fa die un daut es fa mie. Wie kjennen nich Menschen leewen onen Menschen deenen. Jesus, dankscheen, daut du hia best. Un dankscheen, daut du ons hast daut Väarajcht jejäft, de Leesunk fa ons Problem. De Leesunk fa eewjen Doot hast du foadich jemoakt fa ons. Dankscheen, daut wie kjennen no die komen un daut du doa best, reed om ons aunnämen, om ons rein moaken, daut wie kjennen die leewen, de Menschen rom ons deenen un een Unjascheet moaken fa dien Kjennichrikj, daut Himmel woat volla sennen un de Hal woat ladja sennen. Amen. Amen. Soo, de Roop toom waut met dit doonen, waut wie jehieet haben, fa junt de Roop es, toom ieeschtens kjikjen, woo steit et met dien Gloowen, woo steit et en dien Hoat, aun waut jleefst du, ooda opp wäm satst du dien Vetruen, ooda aun wäm jleefst du? Un es dien Gloowen rajcht, un opp wäm hast du daut jesat? Daut es ieeschtens. Un Numma twee es rutgonen, doa waut met doonen. Ekj hab daut aulmol beläft, wan ekj hab met wäm jerät un hee säd: "Hey, kjanst du Jesus?" Ooda: "Woo es dien Gloowen jlikj opp Jesus to saten?" Sorry. Wua de Mensch dan haft jesajcht: "Well, ekj wudd et doawäajen jlikjen to doonen, oba ekj hab Angst, ekj woa to Schaunden komen. Ekj woa gaunz to Schaunden komen, wan ekj woa Jesus hinjaraun gonen, ooda ekj woa no eene aundre Kjoakj foaren, ooda ekj woa dee Dinja doonen, dan woa ekj to Schaunden komen." Un wie sagen daut en Reema, doa sajcht Gott sien Wuat, dee sajcht daut, wan du woascht aun dien Gloowen opp am saten, dan woascht du nich to Schaunden woaren. Un soo, daut es something, waut du kaust metdeelen to dien Näakjsten, wua emma du woascht rutgonen en dise Wäakj, un sajen: "Hey, woo steit et met dien Gloowen? Aun wäm jleefst du?" Un wan hee wudd dan sajen: "Well, ekj wudd jieren Jesus aunnämen, oba ekj hab Angst, ekj woa to Schaunden woaren," dan kaust du sajen: "No, du woascht nich." Veleicht woat et hia mank diene Frind, ooda veleicht en diene Family, ooda wäa emma daut es, kaun sennen, dee woat die to Schaunden brinjen. Oba opp langet Enj, Jesus woat die niemols to Schaunden brinjen. Soo, daut sent een poa Dinja, waut jie kjennen dise Wäakj äwadenkjen. Un een bät een Roop fa junt toom rutgonen un daut doonen. Näakjste woa wie no de Announcements kjikjen. Hia sent een poa Dinja, waut doa oppkomen fa dise Wäakj. Kjikj no de Screen. Goodemorjen, Läwenswota. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Wie plonen wada eene Vision Class to haben, daut woat Oktoba dän 22. un 23. Klock 7 Uhr sennen, hia bie Läwenswota Kjoakj. De Vision Class es fa aule Menschen, waut wellen jlikjen een Jlied to woaren en Läwenswota un Methalpa to woaren, ooda wellen bloos mea Information jlikjen von Läwenswota aus eene Kjoakj, waut wie jleewen un woo wie schaufen doonen. Soo, wan die eent von dise dree Dinja interessieren deit, send die opp bie dän Information Desk fa Vision Class Oktoba dän 22. un 23. Bloos om junt weeten to loten, aul de Elders plonen dise Wäakj rut to foaren, fa eene Wäakj, wua dee kjennen vereiwen, wua dee kjennen toop Tiet spenden, wua dee kjennen bäden, wua dee dreemen doonen un dee plonen fa daut näakjste Joa en de Tookunft en Läwenswota Kjoakj. Soo hoolt dee en june Bäda äwa dise näakjste Wäakj. Jieda Sindach, 10:30 Uhr zemorjes en de tweede Klausstow, hab wie eene Jebädstiet, wua wie bäden doonen fa onse Kjoakj, fa onse Menschen un fa onse gaunze Omjäwunk. Ekj wudd junt enloden, doa verbie to komen. Jie kjennen doa nengonen, wan jie wellen, dan rutgonen, wan jie wellen. Un daut es 15 Minuten, wua wie bäden doonen fa onse gaunze Omjäwunk. Un dan toolatst, wie haben eene Läwenswota Koma, dee es aun dise Sied Kjoakj. Doa kjenn jie verbie komen, wan jie noch aun Äten fälen deit, june Koma es veleicht een kjlien bät ladich. Un de Diakon woat june Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda jie kjennen uk de Läwenswota Koma unjastetten met Jelt ooda Äten doa han brinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Ekj säd ieescht aul, daut sajcht en de Bibel, daut du saust diene Vision oppschriewen, saust dee opp een Brat oppschriewen, dee opphenjen, wan du verbie rannst, daut du daut woascht hastich kjennen seenen. Un wie haben dise Dinja jemoakt, daut fa junt, wie wellen dise Dinja junt vekjeepen, wan jie dee wellen, toom en jun Hus opphenjen. Un daut wan jie doa verbie rannen, dan kjenn jie sajen, dit es uk Poat von onse Vision. Wie sent Poat von Läwenswota un dit es uk june Vision. Un soo daut ieeschte es, wua wie haben vondoag von jeseenen, es von Gloowen. Un dan näakjst, wua wausen, deenen un buen. Un soo dise Dinja, dee wie vekjeepen fa 500 Peso. Wie moaken doa kjeen Jelt aun daut, daut es onse Kosten een kjlien bät enja. Un wie wellen daut available moaken to junt, wan jie wellen en jun Hus opphenjen. Daut fa junt, om daut jie, wan jie doa verbie gonen, daut jie bloos kjennen seenen, dit es, wua wie Poat von sent. Un daut woat een goodet Dinkj sennen, wan june Frind woaren aunkomen, dee woaren froagen, waut es daut? Un dan kjenn jie gaunz dän Owent äwa vetalen, waut daut werkjlich meent, Gott leewen un Menschen deenen. Soo, got no de Information Desk un dee kjenn jie doa kjeepen. Wie hauden de ieeschte Service, dee jlikj meist aula vekoft, oba wie woaren en de näakjste dree Sindach dee hia haben vekjeepen. Soo, wan jie eent wellen, sajcht bloos, daut jie daut wellen, schrieft june Nomes doa opp un dan kjenn jie de näakjste Sindach oppikjen. Een aundret Dinkj, waut nich en de Announcements es, fa dise Wäakj Friedach, de 9., dan well onse Kjinja, waut de Kjinjakjoakj aunleiden, dee well hia waut haben fa de Kjinja. Un fa de Elren, dee woaren hia een Movie Night haben. Soo, doa woat hia een Movie jespält woaren, doa woat Popcorn sennen un Candies un Chocolate un Coca-Cola un soone Dinja, aule goode Dinja. Soo, komt rut, Elren met june Kjinja toop. Un dee woaren hia bloos eene goode Tiet haben, toom hia een Movie kjikjen. Un wan jie wellen hia aunkomen, oba jie wellen nich dän Movie watchen, brinjt junt waut Games met von tus, jun Table Game ooda woo emma jie daut nanen. Un dan kjenn jie enne Väaleid, waut doa woat, Desch woaren oppjestalt, kjenn jie doa Games spälen, dee Tiet waut de Kjinja hia Fun haben. Soo, dankscheen to onse Leidasch von de Kjinjakjoakj, waut daut aula oppleiden. Un soo daut dise Wäakj, de 9. Friedach, daut 5:30, dan woat de Däa opgonen, daut jie kjennen nenkomen. Un dan Klock 7, dan woat de Movie aunfangen. Un soo brinjt june Kjinja rut, bloos fa een gooden Owent. Dit es soo wiet ons Service es. Ekj froag daut jie oppstonen. Un onse Prayer Team, dee es hia väaren reed. Un see sent reed, wäm emma hia Jebäd fält, fa waut emma daut es, waut jie en jun Läwen derchgonen. Soo, wie woaren ons nich too schmock väa oppstalen, soo aus wan ons nich Jebäd fält, wiels ons fält aula Jebäd. Soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen, siet nich bleed, komt hia no väaren. Oba wan jie ha aun dit Thema mea well von hia, von woo kaun ekj mienen Gloowen werkjlich opp Jesus saten, un sie ekj werkjlich jerat, ooda wan jie doa Froagen met haben, jie sajen, ekj sie reed vondoag, toom Jesus aunnämen. See sent reed hia, toom fa junt, met junt toop to bäden un junt to leiden, daut jie kjennen Jemeenschoft haben met Jesus. Dankscheen, Gott, fa dien Wuat. Dankscheen, daut wie hia kunnen toop sennen. Ekj bäd nu bloos krakjt een Säajen äwa jieda eena, waut hia es. Muchst du met an gonen un eene goode Wäakj jäwen en Jesus sienen Nomen. Amen. Bat wada seenen. Ekj jleew die, Har, opp diene Jnod es to veloten, aul miene Doag haft diene Haunt mie jehoolen. Von däm Moment, wan ekj oppwak, bat ekj mie dol laj, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott.